В окружении величественных гор и таких же родовых башен представители тейпа Картоевых обсуждают обстоятельства дел как внутри тейпа, так и в общем в республике. Сначала по традиции слово дают самым уважаемым старикам и богословам. Их авторитет позволяет озвучить и решить любой вопрос. Начинает встречу с проблемы глобальной наркомании. أجر شو الله بيبيزر كي نحبه أنا أشتغل أدمش تيجي إزديني كيهم إيش بول خاشي كور بول بيجو همي سكني حاجة ضيق سجل هماش شو هي جاي دنيا أنا شو هي نسخة هو هذا يوكل مولو بيتايب نقيه الله خدي أنا دار تنقعد نسبة حارم دولك خيتا دار حارم دولك خيتا حديث بنديان بقدرش دنتي هتعبال دار توفيق لوتسار إيمان لوتسار. Еще одна проблема, которая требует вмешательства представителей тейпа – умыкание невест. Некогда крепкая традиция средневековья давно вынесена за рамки закона, ингушских правил и религии. Но все еще встречаются люди, которые не прочь нарушить все три вета. Что об этом говорится в священных писаниях? خاصك ده يجي حصل وجدي صوت كمليل يريب أزديش ديال قنوة نيا خاصك كل ده يحضر حارم مد بيمر أمته وبلو سجى يدير هيك الحارم دي ده يجي نيا خاصك دي صوت كمشيز مش أبغاس تلموت يا تعبطة حلبطة بعمش بيتيكل يقطع هذا خديزر بيه والله بالله أحمد أسحمل يقدر وسجى كويس يقطع شو دوت وسجى يتشمس لهم أحمد اسم الله ولي هني هالشيء دار بيمر حارم ده دوش حمن خاصك نيا ده يجي دين يعني تقول غاسل حال تلموتي حتى بحال بعوم ياغش ناغا وابش بوس شقي تيف كاستنا كده وتيف لي كده خدت سامت يا جي شو يا سمعت جي يزوي زليل ده دوتش ده انا دالي اديسك صحيح يوغي سك دالي يزوي سرازو حال ازدي حال يازي سك حتى يدي اخذ دولار كلنا خطن دو شريعه حارم دول قماله ويسيل لي بعد وي ده يوغي يوچن يوغي صلى الله عليه وسلم سامت يا صحبت بيزوي. Такое собрание Картоевы стараются проводить каждый год. 2020 выпал из графика в связи с карантинными мерами. Поэтому в текущем году желающих посетить сход было немало. Откликнулись более 1000 человек. دق مسكشنا خاومتي برت بو تاوي تاديچا تادو نوغوستل دو دق ديك حماج ديات اوس يتي мероприятие башта якыры игр халк тейпен برت بير صاوير وقача замача фудиз да алышхылш замача ше фудиз хардир да хар тейпен ерхылчы камудис квартой халч жолой халч оздой халч кыбырыш халч أم غلط صديان هار تيبن يبوه ليل بيشخدش قمن بوخبير قمن يقر بوخبير. Картоевы – один из самых крупных ингушских тейпов. В это сообщество входят около 30 фамилий с одним общим предком. На очередной съезд приехали жители из разных уголков республики. Проходят собрания на фоне главной башни тейпа. Географический выбор очевиден. Таким образом, организаторы привлекают жителей в горную часть, а молодым дают возможность увидеть места, откуда вышел их род. وتيبشنا كذا برت بولج صاغو يولج يجر هاف تيبني كي برت سقوليا قمني كي برت خد بات قمني كي برت سقوليا وبشي بوسبنا هاي كي برت بات يجر هاف برت بو بشخص يجر هاف شيء كوار بو بيس كوار بو بيشلا تيبشنا هاي كي بيس تيبشنا هاي بنشلا وجه دري قمن برت بوي اخوي برت خوليا وين داخو والله حياته دول خلو دحو احتفظ داخل. Одними разговорами организаторы не ограничились. Для молодых придумали занятия по их вкусу. Одни соревновались в точности стрельбы из лука, а на турнике молодежь показывала ловкость и силу. Победители в своих дисциплинах получили кубки и ценные подарки. Муслим Ганиев, Асхаб Белакиев, Новости 24.